Ankor enn fwa, nou zwenn pour bann dernyen devlopman dan spor. Byen kontan ou'n gard randevou. Lekip Fanm Sesel i fer viktwar 4 lo 0 kont Maldiv yer dan zot dezyenm rankont amikal. Sesel pe fer lesanz aletranze, kot i sipoze zwe trwa match amikal Mardi. Dan dezyenm match, premye rankont kont Maldiv, Sesel i rankontre difikilte ek sa lekip ki ti pe zwe lo zot later. La, le sel gol dan 9yenm minit dan premye lanmwatye ti fer zot perdi sa match. Sesel ki ti pe zwe an sann pa ti kapab skor pour esey ranvers zot sitiasyon, me zot ti selman kapab anpes bann Maldivyen fer konte ankor gol pour zot pa ganny plis dezapwentman. Me dan zot dezyenm match yer kont sa menm lekip, tou ti lekontrer. Labann Seselwa ki anba direksyon coach Angeline Chua sorti Sengapour ti met tou deor pour zot kapab fer en viktwar lo bann Maldivyen. Zot bate 4 lo 0, parmi de gol par Digwaz Natasha Bibi. Dan dezyenm match, Sesel ti vin ek en lapros diferan konpare avek sa enn premye, kot zot pa ti fer gran keksoz. Sirman la zot ti'n kapab etidye zwe zot oponan, konn vreman zot febles e zot kalite zwe. Ti kler ki Sesel ti'n vin rod revanz malgre ti en match amikal. Boner menm zot fer lesey lo target ki pa ti kadre. Natasha Bibi, ki'n skor de fwa dan sa dezyenm rankont, ti menase menm. Ou ti kapab vwar sa laswaf pour skor, en keksoz byen dan foutbol, akoz apre tou se gol ki konte. Se dan 12yenm minit zwe lo free kick Rina Esther ki Sesel ti ouver skor pour li pran lavans. Zoli gol, byen kalkile, ki vo lapenn revwar. Apre sa, ti zis bann sans rate pour Sesel dan sa premye lanmwatye. Bann Maldivyen osi pa ti pe fer preski nanryen, senpleman tenir for, an krwayan ki ti pou zis parey dan zot dernyen rankont, kot ti annan zis en gol boner dan premye lanmwatye. Apre tou sa gol manke par Natasha Bibi, i ti finalman ganny rekonpanse, ou plito konnen ki mannyer i pou fer boul fini dan lasenn. Lafet dan kan Sesel, zot ouver lekar 2 gol lo 0. En sel kou ti annan en espes lanvi met gol, selman 3 minit apre, vedir 74yenm minit. Maldiv pa ti ni menm ankor asimile, Pascalina Moustache i donn Sesel son trwazyenm gol pour azout plis lasaler dan lantouraz Sesel. Sa pti pti group menm ki ti annan deor lo ban. 3 lo 0 ti ase pour efas zot dezapwentman premye match e zis fer Seselwa bliy sa defet. Me Bibi, li ti ankor antete, i konn met gol, i dir, malgre in mank bokou. 2 minit avan letan reglemanter, ankor i servi son lavites e fer tranble lasenn Maldivyen ankor enn fwa pour mark son dezyenm gol personnel. Skor final i fini 4 lo 0 dan faver Sesel. Sirman zoli viktwar pour Sesel. Zot pou aprezan zwe zot trwazyenm match amikal, sa pou avek lekip Larabi Saoudit demen, Dimans. Konpare ek Maldiv, ki klase 152yenm mondyal lo kote FIFA, Sesel ek Larabi Saoudit napa en klasman, vi ki zot pa'n deza zwe okenn match ki ganny rekonnet par FIFA. Larabi Saoudit osi i fer son premye sorti enternasyonalman. E vwala, sa size i anmenn nou lafen nou bilten. Mersi pour gard lekout.